se encontraron luchando una batalla perdida. Sus comunicaciones llenas de desesperación y valentía resonaban en el éter mientras luchaban hasta su último aliento. La población de los mundos también se encontró atrapada en el horror de la invasión. Las ciudades se convirtieron en campos de batalla, las calles en ríos de terror. Los civiles, desarmados y aterrorizados, se encontraron frente a frente con el horror del Flood. Sus gritos de miedo y súplicas de misericordia se perdieron en el caos de la invasión. Pero con cada mundo consumido, el Flood se volvía más fuerte. El Gravemind adquiría más conocimiento, más comprensión de esta nueva galaxia. Las formas de combate del Flood se multiplicaban, alimentadas por la biomasa de los mundos consumidos.